Ja, Leit, des wore koni moderner Zeiten, sondern grausame Zeiten. 181. Was sagt dann da hinten? Ein Bossfight. Die Offenbarung. Wie schaut's aus mit der Offenbarung? Ja, und? War der Knopf schön? Wo steht denn da? Soll ich laufen? Oh. Vielleicht sollt ich mich e bissel gedulden, ha? Oh Gott. Scheiße. Ja, das kann wieder e bissel dauern. Scheiße, da sollt ich vielleicht warten, ha? Problem is, ich kann mich net gedulden. Aber hinten und vorn net. Jetzt aber. Scheiße. Ein Bossfight. Wahrscheinlich der letzte. Ja gut. War schon mal nix. Scheiße, immer von vorn. Hey, fix. Hab ich mich eindeutig verbremst. Okay, Buam. Pass auf, unten durch. Ja, Blödmann, da sind wir. Vorsicht! Ja gut, die gleiche Nummer wieder, gell? Wie schon einmal. Ja gut, das hat er auch gemacht. Ja, hoch hinaus. Und auf den Ranzen. Oh. Vorsicht, Sturzflug. Ja, so, der bombardiert mit Eier. Jawohl. Kann ich mal leben? Scheinbar nicht. Aber schon Auto pleite gegangen. Voll. Er hat mehr brödelt. Der bescheuert. Scheiße. Das Knie gehaut. Ja, das Blöde is, ich darf nicht in die Rünge. Scheiße. Der, wenn er mich kurz statthalten hat. Geht so schneller. Vorsicht! Da kummt er widder. Alter, wenn nit, haut er sich en Schädel a. Ja, Plattform, wo geht's denn hie? Da oben. War das alles oder gibt's noch was? Aha, das war der Knopf. Ja, wo is er hie? Auf und davon. Der gemeine Hund, bleib da. Oh Gott! Wie sin da hingekommen? Scheiße. Mann, ich kann wieder Plagerei werden. So wie meistens. Scheiße, was möcht der? Wo soll ich denn da hinspringen? Also, da muss ich kurz schnell sein. Was? Rayman, ein bissel flotter. Sonst kommen wir den oft nicht nach. Scheiße. Bin noch da. Ja, gut. Ja, es kommt meistens auf die Schnelligkeit an, gell? Wenn du einen Fehler machst, dann bist du fort. Das heißt, am besten keine Fehler machen. Oh Gott, drunter und drüber. Da repp er mich hops. Wahrscheinlicherweise. Okay, Leit, noch hartem Kampf bin ich endlich dummerkommen. Oh Gott. Ja, der Moskito, her damit. Jetzt gibt's Saures für die Quallen. Oh. Das Ungeziefer wieder daher. Scheiße. Moment, da Limberer hol ich. Oh Gott, drunter und drüber. Moment, paar Goodies. Alter. Hat er schon genug? Wahrscheinlich noch nicht, oder? Scheiße. Aber ich halt mich tapfer, gell, im Moment. Ja, wo is er denn hin? Der Typ mit der blauen Nosen. Der kriegt ein bissel Saures von mir. Oh. Scheiße. Nochmal die Raketen, ha? Muss das sein? Jawohl, gib mir mehr Raketen. Meiner Freude. Ja, der Deckel ist fort. Scheiße. Okay, Buam, der ganze Kram von vorn. Ja, das muss wieder in einem Zug durchziehen, gell? Geht er weg. Bissel Leckraketen. Ja, im Grunde muss ich grad ausweichen, gell? Der Plan. Ohne dass es zerbröselt, wenn's geht. Pass auf. Aufs Hirn. Scheiße. Genau auf den Arsch. Vorsicht, das wird eng. Limberer hol. Ja, der ist gut. Gibt er auf? Noch nicht, gell? Jo, sagt er. Mag er noch. So, was sagt er? Einen kriegen mer noch, gell? Bissje was hammer noch abkassieren kenne. Okay, Leit, mir ham's gschafft. Alter, die Sprungpassage im letzte Level hat ganz schön in sich ghabt. Aber mir ham uns wie en Rindviech durchgekämpft. Jetzt gibt's allerdings grad den Abspann und es wird e bissje gsunge. Servus.